Croeso, Iolo. Helo, helo. Helo. Shwmae, buddy? Ti'n iawn? Gret, diolch. Helo. Ydw. Da iawn, diolch. Hiya, Mark. Croeso, buddy. Ie, fi'n ffain, diolch. A braf gyda ti hefyd. Da iawn, boys. Nawr, Iolo, right. Pryd nes ti ddechrau gwylio adar? Nes i ddechrau gwylio adar pan o'n i ryw 4 oed. Okay. O'n i'n fachgen bach iawn, a dwi'n cofio yn tŷ mam a dad, edrych allan trwy'r ffenest a gweld adar ar y bwrdd bwyd, a mwynhau, a mam roi raw achos o'n i fod i fynd i'r ysgol. Ond o'n i eisiau aros adre ac edrych ar yr adar. Sut nes ti ddechrau gweithio fel cyflwynydd teledu? Trwy ddamwain. Achos o'n i'n gweithio i'r Cymdeithas Gwarchod Adar, the RSPB, a wedyn nath y pennaeth, oedd yn ffrind agos, nath o ymddeol. Oedd o'n 65, oedd hi'n amser iddo fo fynd. Ymddeol, retired. Retired, a daeth pennaeth newydd i mewn, ac oedd o a fi fel hyn. O'n i'n methu gweithio efo fo o gwbl, ac o'n i'n meddwl mae'n amser gadael. Ac o'n i'n gwybod be o'n i'n mynd i wneud, a dyma BBC yn ffonio, dyma S4C yn ffonio, a gofyn, wyt ti eisiau cyflwyno rhaglenni bywyd gwyllt? A dyma fi'n dweud na, achos dyn nhw ddim eisiau. A wedyn, ar ôl te wythnos, meddwl, be dwi'n mynd i wneud wwan? A mae fi'n ffonio a dweud, ydy'r job dal yna? A maen nhw'n dweud, ydy. Felly nes i wneud hynna, mae hwnna 15 mlynedd yn ôl. A ti'n wedi dringo neu cerdded lan Mount Kilimanjaro? Do. Gyda Sian Cothi? Efo Sian Cothi a Cath Ayres a Cheryl Jones, yeah. Oh, wow. I did almost more tough. Climbing the mountain or spending how long? 3 days with Sian Cothi in the gang? 9 diwrnod. Oh, good lordy Lou. Wow. Oedd hwnna'n anodd. Oedd y mynydd yn hawdd, ond oedd Sian Cothi, Cheryl a Cath yn anodd iawn. Ond oedd o'n brofiad gwych. Mynydd ucha Africa, a mae rai fi fod yn onest, o'n i'n ffindio'r cerdded yn haws nag o'n i'n disgwyl iddo fo fod. Ond ti'n ffit, ti di arfer, Wel, dio ddim byd i wneud efo hynna, mae o'n dibynnu sut mae uchder yn ffeithio ar y corff. Ac oeddwn i'n lwcus iawn, achos o'n i ddim yn sâl, doedd gynnau ddim cur yn y men, dim byd. Felly o'n i'n lwcus iawn. Beth ydy dy hoff profiad ti? Hoff brofiad? Dwi'n meddwl o bob peth, dwi'n mwynhau bywyd gwyllt, dwi wrth y modd. Dwi'n mwynhau cefn gwlad Cymru, ond mwy na dim bod efo'r teulu. Dwi'n mwynhau bod adre bywyd syml iawn, bod adre efo'r teulu a mynd i edrych ar y bechgyn yn chwarae rygbi, chwarae pêl-droed. Dwi'n mwynhau y pethau bach. Why don't we go bird watching? You can teach me Welsh via the medium of ornithology. Reit, dyma un i ti. Rhostog. Rhostog. Gynffonddu. Oh, mae'na enw Black-tailed godwit. Black-tailed godwit. That's my new name. Rhostog gynffonddu. Rhostog gynffonddu. Mae hwnna'n enw da, un o'n hoff enw ei. Beth ydy dy hoff adar ti? Hoff aderyn. Sorry, Hoff aderyn. Singular after a hoff, iawn. Hoff aderyn. Iawn. Hoff aderyn. Mae hwnna'n anodd iawn, ond dwi'n meddwl byddai rhaid i fi ddewis y barcud coch, the red kite. Okay. Achos os oes ni'n mynd yn ôl canrif, 100 mlynedd, byddai'r barcud coch oedd e wedi diflannu o Lloegr, diflannu o'r Alban. Diflannu, disappeared. Diflannu o Iwerddon, bob man. Ond oedd tua hanner dwsin, 6 par, dim ond yng Nghymru. Ac achos bod pobl wedi edrych ar eu holen nhw, mae'r niferoedd wedi dod i fyny ac erbyn heddiw yng Nghymru mae 1000 o bare a falle mwy. Felly erbyn heddiw maen nhw'n gyffredin. Felly, a the lawr i 6? Dim ond 6 par, tua 6 par. Oedden nhw'n brin iawn, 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 a bron iawn a diflannu yn gyfan gwbl. Ti eisiau quiz bach? Ie, da iawn, ie. Ie? O, Reit te. amser gwenyn geirfa. O, reit. Na eistedd nôl i hwn. O, blaf.
OK, amser gwenyn geirfa. Right, y rheolau ydy, mae gen ti 20 eiliad ar y cloc i gyfieithu gymaint o'r rhain o'r Saesneg i'r Gymraeg a phosib. Iawn. Ti eisiau curo Betsan Powys 17. Dim gobaith na Betsan yn beniog iawn. Yndi, gawn ni Oce, weld. na fo. OK. A Matt, os allu di roi chydig o eiliadau yn Dim mwy. probs, Parry. Dim Dim probs. OK. Ocê. 3, 2, 1, cawn ni off. Animals, Anifiliad. Birds. Adar. insects, Pryfed. Fish. Pysgod. plants, Planigion. Wild. Gwyllt. rare, Pryn. Common. Cyffredin. reserve, Gorchodfa. Conservation. Cadwraeth. climate, Society. Cymdeithas. area, Adal. Mountains. Mynyddoedd. coast. Afordydd. Nes di dda iawn! Climate. Hinsawdd. Na, gestio, dwi'n meddwl. 14. Da, o'r un fath a Wyn Evans, Fflir Dafydd A a cheers. Chase. Go on, twits. Da iawn. Da iawn ti. Yay. That's nothing to be ashamed of. Fantastic. That's brilliant. Da iawn. You beat Tudur, Lyned, Sian, Richard. Beat Sian. Yeah. Good, da iawn. Ie, Ie, mae hwnna dda. Ie, mae hynna di wneud ti'n hapus. Da iawn, Mary, da iawn.